Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Wanna hear your voice over the phone? Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. はい、12月12日、今時刻が1時50分です。これから神ワングランプリノミネート作品の授賞式を行う時間まであと1時間となりました。スーツに着替えまして、これから授賞式に出ていきたいと思います。いや、緊張しますね。25名のノミネート作品、ノミネート者というか受賞者の人たちが集まって、結果発表、自分が何位になるかという状況なんですけど、まあ、自分の中では悔いなく作品は作れたかなと思っております。今六本木にいるので、会場の帝国ホテルまでバスで移動したいと思います。じゃあ行ってきます。Ooh, I just can't stop thinking of you. Ooh, mm-hmm. You wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up and it, I said, whoa, I wanna do it again, wanna do it again sometime. Oh, you wanna do it again, yes, I wanna do it again sometime. Can I see you again? もっと日本の技術を世界に発信して、世界中の人をかっこよく可愛くできれば俺はそれでいいかなと思ってますし、はい、これから授賞式行ってきます。すごい異様な雰囲気が流れてます。カミカリズマのノミネートというか、その名前が挙がってる人たちも出てるので、かなりの人数の美容師さんが、まあ、大体美容師さんだと思うんですけど、すごく皆さん派手な格好して、負けてない格好はできてるかなと思ってます。じゃあこれから残り1分で始まるので、行ってきます。頑張ります。神ワングランプリ2023グランプリ発表を先に行わせていただきます。神カリスマ選定基準の一つでもある発信力を高めることが今美容師に求められています。今後神カリスマを目指す美容師の皆様へ切磋琢磨の場を提供するために同コンテストが開催されています。まずはこちらの映像をご覧ください。あの日、新たなるエンターテインメントが生まれた。あの興奮から1年、今年も激闘の幕が上がる。神ワングランプリ2023、リビオの映像コンテスト神ワングランプリがいよいよ本格開催。今年集まった作品は2260。バラエティあふれる作品を
映像クリエイターと神カリスマ美容師が厳正に審査。栄えある決勝に勝ち残ったのは25組の若き美美容師たち。昨年の18作品を超える2260作品の頂点に立ち、優勝賞金500万円を手にする神ワゴ王者は果たして誰だ。決勝に先立ちます1回戦2回戦は7月から8月にかけて行われました。多種多様な映像の中で同じ系統の映像に偏らないように、今を感じるバラエティ豊かな、そしてストーリーを感じる映像など、さまざまなカテゴリーから選考させていただきました。決勝の舞台へ進んだのは予選を勝ち抜いた25組。各組が2分以内の動画を制作し、決勝戦に挑んでいます。これらの動画はクリエイティブ関係者5名と神カリスマ美容師5名合わせて10名の審査員によって採点をしています。審査員と同じサロンに所属されている方がおられるということもあり、審査の公平性を確保するために最高点と最低点を除く上下カット方式にて800点満点で採点をしております。さあ、それでは長らくお待たせをいたしました。果たして厳選された最終審査を経て優勝を手にする美美容師は誰になるのか。優勝賞金500万円は一体誰の手に渡るのでしょうか。いよいよグランプリの発表です。映像にて結果発表を行います。神ワングランプリ2023の応募総数2260作品の頂点に立つのは果たして。結果発表。第25位フィフス渋谷、第24位ギア、第23位チームマジンガー、第22位チーム一色、第21位本郷博文、第20位黒岩奈々美、第18位は2作品が好転、安藤優也ゆかんのゆま、第17位雨宮優造、第16位ティネレ神戸三宮、第15位川上浩太、第14位種村幸人、第13位美容師兄弟、第12位中西哲郎、第11位超、いよいよベスト10を発表。第10位アンティ・レオ、第9位ビュートリアム梅田竹内和馬、第8位アンディ黒山圭司、第7位ビックス東京コルネット、第5位は2作品が同点、国連銀座春、大阪東京ホワイト峯田博樹、
15位で結果終わってしまいました。めちゃくちゃ悔しいです。でも明確に何がダメっていうわけじゃないですけど、こう何を求められてたかっていうのがはっきり分かった授賞式だったので、また来年って言えるか分かんないですけど、来年もあるということなので、ちょっとまた頑張って腕を磨きたいと思います。いやー15位、悔しいですね。とりあえず授賞式の模様は終わりました。お疲れ様でした。It makes me so confused. I don't know what to do.